Noj qab thiab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom saib los yog tsoom mloog sawv daws. Txhua leej txhia tus nyob li hnub no los yog hmo no kuv dab neeg lom zem kuj npaj npaj tau ib txoj me dab neeg ntawm no yuav coj los tham pub rau kuv ib tsoom saib los yog tsoom mloog sawv daws tau mloog laug lub caij daws lub nyoog. Nyob li tau ob peb hnub no kuv kuj tsis muaj lub sij hawm los yog lub caij nyoog los mus tham pem dab neeg sab sij huam sib hem rau peb mloog. Tiam sis nyob rau hmo no kuv dab neeg lom zem kuj npaj npaj tau ib txoj me dab neeg dab uas txaus txaus ntshai ntawm no yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij daws lub nyoog. Yog li ntawd yuav tsis pub kom nkim lub sij hawm, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg. Txawm hais tias koj yuav mus nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog peb koom kev lom zem nyob rau txoj me dab neeg ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb kuv yuav muab tham tau txaus ntshai thiab yuav muab tham tau sib hem sawv daws ib me pliag saum no seb yuav zoo mloog thiab yuav lom zem npaum li cas. Yog li ntawd tej zaum kuv yuav muab txoj me dab neeg ntawm no pib xws li nram qab no. Nyob rau xyoo 1000, xyoo 2002, 2003 ntawd, mas txawm muaj ib tug kwv tij nyob rau lub zos, lub teb chaws ntawd nws kuj yog lub teb chaws Nplog xwb thiab. Mas txawm muaj ib tug kwv tij ntawd ces lub npe txawm hu ua Vam Kwm no. Ces thaum no Vam Kwm thiab Vam Kwm niam Vam Kwm txiv los kuj tuag tag lawm thiab na. Ces tseem tshuav Vam Kwm xwb, Vam Kwm kuj los tu muaj tub muaj ntxhais. Tiam sis Vam Kwm no kuj yog ib tug neeg siab zoo siab loj siab dav, tab sis Vam Kwm kuj tu nws cov me tub me nyuam ntawd tsis loj raws li lub siab xav thiab. Nws cov tub cov ntxhais yug tau tsawg tus los ploj lawm, yug tau tsawg tus los tuag lawm. Yug muaj tsib rau tus los yeej tuag tag nrho li na. Yeej tsis muaj ib tug yuav nrog Vam Kwm nyob li. Ces nyob nyob txawm muaj ib niag hnub, ces Vam Kwm kuj tau mus hawm Vajtswv los yog tau mus thov txog nyob rau ntawm tej niam tej txiv cov laus neeg. Nyob li lawv mus kho ntxa los yog lawv mus ua liaj ua teb los yog mus muaj ib rooj noj ib rooj haus loj loj tas zog na. Ces Vam Kwm thiaj li tau mus kim caug nyob rau nram qab lauj, ces thov lawv kom lawv pab ntuas thiab pab nthe nthe kom tau ib tug tub los yog ib tug ntxhais los nrog Vam Kwm nyob no. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces Vam Kwm tus me nyuam thib ob ntawd ntag na. Ces ub tau tuag lawm nyob rau txheej thaum ntawd mas tseem muaj muab dab ntxoog dab tso li. Ces tej niam tej txiv kwv tij sawv daws los kuj tsis tau muaj dab tsi li thiab tsis tau muaj nim no fais fab taws ces dab tso los kuj tseem loj loj txaus txaus ntshai tas zog na. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces Vam Kwm tus tub hlob ntawd ces txawm yug kiag tau los puv hli thaj tsam li peb lub hlis los yog plaub lub hlis kiag xwb, mas yog ib tug me nyuam loj loj phaj phaj tas zog, ntxim ntxim hlub tas zog na tus me nyuam ntawd na. Ces yog li ntawd ces lub caij nyoog ntawd ces Vam Kwm tus tub ntawd muaj peb hlis kiag, ces ua cas kuj mob mob nrom siav nrag, hawb pob pes zog thaj tsam li ob hnub peb hnub xwb. Ces Vam Kwm tus tub ntawd txawm tau nruam sim lawm lauj, txawm tau tuag lawm tiag ntag. Ces Vam Kwm twb muaj plaub tsib tug yav nram ntej los thiab, mas tus twg los tuag tus twg los tuag, ces Vam Kwm twb muab tha tha tha, ces Vam Kwm tha tsis tau lawm lauj. Nyob rau lub caij nyoog ntawd tus me nyuam tub ntawd hu ua Tub Koom no. Ces thaum lub caij nyoog Tub Koom tuag ntawd ces Vam Kwm txom txom nyem tas zog lawm na. Muaj plaub tsib tug nram ntej ces pheej tha tau ib xyoos tim nkaus, ces rov qab yug dua ib tug tshiab, yug tau los nws yeej tsis nyob li thiab, ob lub hlis peb lub hlis xwb ces tuag lawm thiab. Ces Vam Kwm xav tias yuav tsis tha nws no, tiam sis mas tej niam tej txiv lawv hais zom pes zaws tias, tshuav neej tshuav tsav, tshuav koj tus poj niam no, tshuav niam no neej tshuav tsav tshuav nyab tshuav nus, yog koj tsis tha no ntshe lawv yuav hais tias koj saib tsis taus lawv tus neeg, koj yuav tsis hlub lawv tus neeg no lauj. Ces thaum no Vam Kwm thiaj li tau muab cov niag nram ntej ntawd tha tag lauj. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, ces tus me nyuam tub koos ntawd tau tuag. Ces kuj tsis muaj neeg li thiab, tab tom ib tag hmo kiag ntag, me kab kooj kab ziag mas quaj ntsuab pem qees ntag lauj. Ces thaum lub caij nyoog no ces tab tom tom thawj muaj kiag uas nim no ob tug kwv tij thiab txawm muaj ib tug niag txawv xeem, kwv tij txawv xeem ntawd tuaj nrog nyob. Nyob nyob tus me nyuam ntawd tuag kiag lauj, ces txawm sib tham thiab sib sab laj ntsuag qees ntag lauj. Hais tias yuav ua li cas lauj, yuav muab tha los tsis muaj nyiaj tsis muaj ib phav ib puas li lawm. Tsiaj txhu qaib npua los tuag tag li lawm thiab, muab tha tha cov nram ntej tag li lawm thiab, yeej tsis muaj li lawm thiab no na. Ces yog li ntawd ces Vam Kwm thiaj li tau txiav txim siab qees hais tias cia uas muab tus me nyuam no chaws qhov tsev xwb es tsis tha li lawm ntag no na. Ces thaum no Vam Kwm thiaj li tau hais rau ob tug kwv tij thiab tus kwv tij txawv xeem ntawd hais tias, ub, neb cia li coj kuv tus me nyuam no coj mus faus xwb. Ib los yeej tuag lawm, ob los yeej tuag lawm, yeej tsis ciaj yeej sawv tsis taus rov los li lawm. Ces neb cia li coj mus faus xwb lauj, kuv los txom nyem thiab, kwv tij los yeej tsawg leej thiab, niam txiv tuag tas cia kuv ua ntsuag puag thaum me me los, ces kuv los txom txom nyem thiab lauj. Ces ua li no na, neb cia li coj mus faus kiag, coj mus chaws qhov tsev kiag, coj mus faus kiag xwb no na. Ces yog li ntawd thaum lub caij nyoog ntawd lauj, ces tab tom Vam Kwm thiaj li hais kiag li ntawd, ces tab tom peb tug nyuag kwv tij ntawd txawm muab chaws kiag qhov tsev ntag lauj, nrug kiag ib lub niag qhov nruab sab tom tog tsev tod. Nrug kiag tau lub niag qhov nruab ces txawm muab niag me nyuam ntawd cev loo mus ces ob niag nyob sab nraud txais nkaus, ces rov qab muab lub niag qhov nruab kaw nkaus rau lawm ntag lauj. Ces ub, peb tug nyuag kwv tij ntawd ces yeej tsis tau luag li ntawd. Ces thaum nws cev kiag tuaj mus rau ntawm lub niag qhov nruab ntawd xwb ces niag me nyuam ntawd twb nrhab hlo ob sab niag tes vuag khawm cov niag phab ntsa nruab ntawd, khawm ruaj ruaj, tiam sis ob niag nraud yog neeg laus neeg loj loj lawm ces teb lauj zog luag zog nrov zawg rau sab nraud lawm xwb. Ces thaum no tej niam tej txiv tias kom muab chaws qhov tsev no mas, lawv yeej tsis muaj ib daim pam los yog daim phuam kauv li na. Lawv muaj tib daim niag ntaub nyiam nyiam kauv kiag tus me nyuam ces txawm muab tso kiag rau lub niag kawm ces txawm muab nqa kawm tawm fiav sau fiav sim li ntawd mus ntawd lauj. Ces thaum lub caij nyoog ob tug kwv tij ntawd nqa nqa mus txog rau puag tom ib tog kev lauj, ces thaum no ces tus me nyuam ntawd ub, ko taw mas yoj mos nyoos rov tom qab xwb. Ua cas tsom teeb saib npaum li cas los tus me nyuam yeej tuag lawm tiag tiag li. Ua cas rov qab nqa tus me nyuam ntawd rhais roj nruam rau puag tom ntej zog ob peb ruam xwb, mas tus me nyuam ntawd ko taw coj mos nyoos tom qab npaum nkaus li os cov me nyuam yaus uas koj thab es nws quaj es nws co ko taw ntawd ntag lauj. Ces leej twg nqa los yeej zoo li ntawd lauj. Ces peb niag kwv tij ntawd txawm muab nqa nqa mus txog ntua rau puag tom hav zoov. Mas thaum ntawd mas lub niag roob ntawd mas roob moog hav zoov lam cum rib muaj muaj toj ntxas lauj. Ntxas qub ntxas tshiab los pw pem lug xwb, mas ua rau cov niag kwv tij ntawd mas plaub hau xob xob tag zog thav niam tau luag kiag li ntag. Ces thaum no Vam Kwm tus me tub koos ntawd lawv txawm coj tuaj mus faus tsuag tsuag rau puag tom hav zoov tod tag nrho ntag. Thaum lawv muab nws faus tag nrho, ces lawv tsis tau luag thiab ces lawv faus ntiav ntiav xwb na. Lawv faus ua dog ua dig xwb ces lub caij ntawd los yeej tso npua tso nyuj tso twm hauv zej hauv zos. Ces nyuj twm ces nrov ras nroo ntws xwb, ho qaib npua los yeej kaj ntug txoog ces yeej mus yos noj yos haus rau puag pem tej kaum roob kaum hav lawm lauj. Ces nyob nyob muaj ib niag hnub, ces ua cas hnub ntawd ces kaj ntug lawm os. Ces txawm muaj ib niag txiv ntxawm muaj peb plaub niag maum npua loj loj tas zog na. Ces peb plaub tug maum npua ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd tus cov maum npua ntawd txawm nrwb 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 tshom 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 noj mus txog rau puag tom Tub Koom lub ntxa ntag lauj. Ces thaum no ua li cas lauj, ces mus txog ntua rau tom Tub Koom lub ntxa, ces txawm mus muab Tub Koom lub ntxa tod tshom tsuag tsuag ces tshom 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 ua cas tawm kiag Tub Koom lub taub hau thiab ob txhais niag tes tsa nqug saum no, thiab ob txhais niag taw los yeej tsa nqug rau tom qab thiab. Ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces tom thawj muaj kiag ib tug kwv tij tab tom tuaj mus yos nas yos noog, tuaj mus tua noog lauj. Mas lub caij ntawd mas cov niag txiv mos xuv uas dub dub ntawd mas siav siav tag zog lawm na. Txiv mos xuv uas txiv qua txob ntawd siav siav dub nciab lawm xwb ntag. Ces noog tauj tsiab, noog daum dab laug, noog diab tej ces quaj ntso tsuam los mus rau ntawm tej niag roob toj ntxa ntawd xwb. Ces tus kwv tij ntawd txawm nkag tsuag tsuag tuaj mus nyas nas tuaj mus nyas noog rau ntawm lub niag roob ntawd. Ua cas thaum no lauj, tus kwv tij ntawd tuaj txog ntua rau ntawd, ua cas pab niag npua ntawd khiav vij voog rov qab tag nrho rau puag tom no lawm. Ua cas tus kwv tij ntawd ntsia kiag rau nram lub niag ntxa, qhov niag npua tshom tshiab tshiab nrad ntag lauj, ua cas pom ob sab niag taw neeg tawm rau sab nrad, ob sab niag xiav xiav tag zog lawm, dub dub xiav xiav lawm lauj. Ho ob xais niag tes los kuj tawm rau pem taub hau dub dub xiav xiav tag zog lawm thiab. Ho lub niag taub hau los tawm tib tug niag mas kaus niag dawb paug nyob rau ntawd lauj. Mas ub, txaus txaus ntshai lauj, ces tus kwv tij ntawd mas ntshai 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 ces los mus tsev ces nkag yuav los lawm xwb ntag lauj. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij ntawd pom dheev lauj, ces tus kwv tij ntawd mas ntshai tas sim neej li, ntshai tas ib siab nrho lauj, ces ntshai ntshai ces tus kwv tij ntawd txawm muab rab niag phom khuam kiag xub pwg maj mam ua ko taw sib kha los mus lawm xwb ntag lauj. Ces ua cas los mus txog rau puag tom zos no, ces txawm los mus tham qhia rau tus txiv ntxawm uas Vam Kwm ntawd lauj. Ces los qhia rau Vam Kwm lauj, ces los piav tag nrho rau zej zog. Mas nyob rau lub caij nyoog ntawd tej niam tej txiv kwv tij sawv daws sib koom los yog sib caum los mus nyob ua tej zej tej zos, mas kuj yog tej lub niag zos kuj loj tsawv lawm thiab, thaj tsam li ntawm 20 los yog 30 khoj khua ntawd lawm thiab. Mas lub zos ntawd mas txawm muaj ntau ntau xeem Hmoob los nyob na. Ces yog li ntawd lauj, ces Vam Kwm tias ua cas peb niag tsov tom daj no yuav coj kuv tus tub coj mus faus ua dog ua dig li no ne? Faus tsis muaj txha li, faus tsis muaj tes li. Yog li ntawd ces yuav tau hais ob peb tug kwv tij lauj, hais ob peb tug kwv tij tso uas nim no peb mus ua coob leej es mus nruab hnub tso peb mus muab kho faus kom zoo na. Ces ua cas Vam Kwm txawm los hais tsuag tsuag tau ob peb tug nyuag kwv tij. Ces tab tom nkag kha mus txog ntua rau puag tom lub niag ntxa tod kiag lawm thiab ntag lauj. Ces thaum lub sij hawm cov niag kwv tij ntawd mus txog ntua rau tom lub niag ntxa, ces ua cas txawm hnov kiag ib lub niag suav txawv txawv tag zog no, lub niag suav ntawd mas txaus txaus ntshai lauj, ntsaj laws pem qaum kev tuaj ntag no ntag lauj. Mas ntsaj lub suab thooj thooj neeg ntag, mas muaj tib tsob me nyuam nroj me me luaj lub kab teeb nyob rau ntawm qaum kev ntsuab ntsuab es qis qis taub ntawd xwb. Mas lawv xam qhov twg tsis pom li ntag, ntsia qhov twg yeej tsis pom li lauj. Ces thaum no cov kwv tij ntawd tus twg los tus ntshai lauj, thaum no tus twg los tus txias siab mas lawv twb mus muaj txog xya yim leej txiv neej yawg lawm. Ces thaum no lawv mus txog ntua rau nram niag me nyuam nrad lauj, ces niag me nyuam ces taub hau ces caj dab dam tag, npua twb muab tshom caj dab dam tag, ho niag taub hau qaij nkas, pob ntseg tej niag plaub hau mas hle ua kam ua kauj rau ntawd lauj, cov niag tes niag taw ces twb pluam poob pwb lub rau hauv av lawm ntag lauj. Ces lawv xav hais tias yuav mus muab nws tshem mas rov qab faus dua, los ua cas yuav txaus ntshai tag npaum thiab tsw lwj lawg xwb thiab ntag. Ces tus twg los tus tsis kam txav ze lauj, ces tshuav Vam Kwm tib leeg xwb. Ces Vam Kwm thiaj li hais tias, Ob, cov kwv tij, yog zoo li no lawm ces ua li no na, peb mus khaws pob zeb coj los txhim tsuag tsuag ncig tus niag me nyuam no tso. Peb muab av yawm tsuag tsuag coj los txhub tsuag tsuag rau xwb tso, peb tsis khawb ntxiv li lawm na. Peb muab yawm tsuag tsuag coj los txhub tsuag tsuag rau xwb ces peb rov qab los tsev no na. Ces cov niag kwv tij ntawd txawm mus dawb dawb pob zeb ntsuag pes qees coj los txhim lub niag me nyuam ntawd lauj. Ces ua cas txawm muaj ib tug niag kwv tij txawm mus dawb dawb tau ib lub niag pob zeb nyob rau nram hav zog, ib nyuag qhov deb zog nrad. Mas tus kwv tij ntawd nyob pem no ntsia txawm pom ib lub niag pob zeb loj dawb paug nyob rau nrad. Ces tus kwv tij ntawd xav zoj tias mus kwv kiag lub niag pob zeb nrad ces los mus xwb ntag no na. Mas nyob rau hnub ntawd mas ua nag tshauv kom si ho tsaus tsaus huab thiab no na. Ces tus niag kwv tij ntawd txawm mus dawb dawb lub niag pob zeb nrad, ua cas dawb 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 tau lub niag pob zeb tsa hlo taub hau ntsia rau nram hav zog. Tib tug niag mas dab tuag mas hnav cov niag khaub ncaws tuag mas ua txaus ntshai tas sim neej li lauj. Ces thaum no tus niag kwv tij nrad qw tuag luab nrad tuaj ces khiav ua vij ua vooj nrad los mus ntag lauj. Khiav ua vij ua vooj nrad los mus txog ntua rau puag pem cov niag kwv tij coob coob pem no lauj, ces nws mam los piav tag nrho xwb. Ces ua cas lawv ntsia niag me nyuam ntawd, ua cas niag me nyuam ntawd ces zoo nkaus tej tes tej taw ces plam ntsuab pes qees poob pwj lwj rau hauv av yeej tsis sib tuav li lawm lauj. Mas lawv ntshai ntshai tag zog yeej tsis tau luag li na. Ces yog li ntawd ces lawv txawm muab tus me nyuam ntawd txhub lwj txhub liam tsuag tsuag tag nrho, ces lawv txawm los mus tsev lawm ntag lauj, khiav kiag los mus tsev ntag lauj. Ces los nyob tau ob peb nyuag hnub tom qab ntawd kuj tsis ua li cas thiab. Ces nyob nyob ho muaj ib nyuag hnub, ces txawm muaj ib tug niag kwv tij Hmoob Thoj txawm tuaj mus nram teb no ntag. Mas txoj kev tuaj mus nram teb mas txawm ncaim kiag ntawm uas lub niag zos los yog lub niag roob toj ntxas ntawd rau puag nram ub lawm ntag lauj. Ces yog li ntawd ces tus niag kwv tij Hmoob Thoj ntawd txawm tuaj mus nram teb ces ua cas tuaj mus txog ntua rau ntawm niag koog niag zoov toj ntxas ntawd, ces txawm hnov kiag ib lub niag suab me nyuam mos liab quaj ntag lauj, quaj tuaj luab npaum nkaus li cov niag me nyuam uas thaum es lawv yug poob nthav es quaj ntag lauj. A nga a nga a nga no mas quaj tib lub niag suab mas txhaws qa rhev xwb ntag. Mas txaus txaus ntshai tas zog lauj, lub caij nyoog ntawd lauj. Mas cov niag kwv tij ntawd, tus niag kwv tij Hmoob Thoj ntawd ces txawm mus rau puag nram teb lawm lauj. Ces mus mus txog rau puag nram teb os, cas lub niag suab me nyuam mos liab ntawd ces pheej quaj pheej quaj pheej quaj caum niag kwv tij Hmoob Thoj ntawd qab rau puag nram li lawm lauj. Ces pheej quaj pheej quaj caum qab rau puag nram ub lawm lauj. Ces tus kwv tij ntawd txawm ntshai ntshai tas zog. Ces tus kwv tij ntawd mus txog rau nram teb los pheej lub niag suab me nyuam mos liab ntawd ces pheej quaj ncig qab teb luag teb, quaj los rau tom tej ze tsev teb li. Ces tus niag kwv tij ntawd mas nws tib leeg mus nram teb xwb. Ces nws ntshai ntshai tas zog nws yeej tsis tau luag li. Ces yog li ntawd lauj, ces thaum no tus niag kwv tij ntawd txawm khiav rov qab los rau puag pem tsev no. Ces los txog tsev ces txawm los tsawv tau ib tug txiv neeb, ces txawm los ua ib thaj neeb saib tus kwv tij ntawd. Ces tus kwv tij ntawd ces lawv txawm hais tias, Ub, me kwv tij, koj niam no txom qis, koj mus ncaj lub caij lub nyoog lawv sawv nrhiav mis noj na, es koj thiaj li tau ntsib thiab thiaj tau poob mus rau hnub thab lawm. Ces ua tsis ntshai thiab ua li no, ces ua ib thaj neeb thiab muab koj kho thiab muab ib tug npe coj los kem koj xwb ces yeej tau lawm, thiab muab ib tug aub yees coj los nres koj ua kwv ua tij, koj mus qhov twg los thiaj li tau luag no na. Ces txawm muab tus niag kwv tij ntawd ua neeb kho tsuag tsuag tag nrho, txawm muab kiag ib tug niag aub yees coj los kho, coj los vam kiag, ua neeb vam kiag tus niag kwv tij ntawd nres kiag ua kwv tij ntag na. Ces dhau qhov ntawd mus tom qab ntawd los kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, ces txawm nyob nyob lub niag zos ntawd tau ob peb nyuag hnub ntawd tom qab los kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi yuav tshwm sim, tsis muaj dab muaj tsov yuav coj los hem los niam no los mus rau tej tib neeg uas yuav txaus ntshai txaus txaus siab tas zog lawm no na. Ces nyob nyob tau ib nyuag ntus tom qab ntawd thiab ces tej niam tej txiv tej tub tej ki txawm vam coob zuj zus tuaj lauj, ces txawm muab tej niag hav zoov hav tsuag ntawd muab txov tag luaj tag, ces txawm muab luaj tag uas niam no roob dom dus lawm xwb, tsis muaj hav xyoob hav ntoo loj li lawm lauj. Ces los mus rau kiag rau xyoo 2005 2006 ntawd, ces txawm hnov txawm tsis hnov, suab dab suab poj ntxoog hem neeg, suab uas nim no dab ntxoog dab tsov, es pheej yuav nyob pem tej kev tej tug niag kaub lab liab kaub lab ntsuab pem tej tos yus. Ces los rau lub caij nyoog tam sim no fais fab nto plaws teb chaws no, ces dab ntxoog dab tsov los zoo nkaus li lawv txaj txaj lawv lub qhov muag lawm thiab. Nruab hnub los cuag hmo ntuj, hmo ntuj los cuag nruab hnub lawm thiab. Ces lawv los kuj ntshai thiab lawv los kuj tsis tau luag li lawm thiab lauj. Ces yog li ntawd lauj, ces cov niag zej zog ntawd txawm muab tej niag roob tej niag hav ntawd luaj tag lauj. Mas txawm tsis muaj dab muaj tsov lawm, lawv txawm nyob nyab xeeb los mus lawm na. Ho tsis zoo li yav ntuj puag thaum ub, qhov no tej zaum kuv yuav muab piav pem ib qho me ntsis nram qab xwb. Tsis zoo li yav ntuj thaum ub mas nyob rau thaum ub mas peb niaj hnub niaj hnub tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv mas 5 moos los yog 4 moos xwb ces taws tsau tuaj mus kawm ntawv lawm ntag na. Ces tuaj txog rau pem tej kev ya kev ya ncua ces txawm ntsib poj ntxoog, txawm ntsib dab ntsib tsov, tej thaum ces tuaj tuaj txog rau pem tej ces rov tsw nyoos ntxiag tsw lwj lawj xwb. Ho muaj tej thaum ces tuaj tuaj txog rau pem kev ces txawb tej lub niag maum pob zeb nrov poog rau ntawm tej kev li ntag, mas txaus txaus ntshai tas zog na. Mas yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib sawv daws na, nyob li hmo no kuv kuj tsis muaj lub sij hawm los yog caij nyoog ntev ntev thiab. Kuv muab txoj me luv luv ntawm no coj los tham pub rau peb sawv daws tau sib soj qab los mus mloog, los yog sib hem ib me pliag xwb. Es yog li ntawd peb mam li npaj lub siab los mus sib ntsib nyob rau zaj tshiab uas yuav los tom ntej no es sawv daws nyob zoo.